Memprihatinkan. Ditinggalkan oleh pemiliknya. Lihat apa yang menyelimuti tubuh kucing malang ini. Baru-baru ini seekor kucing berjenis Kalio ditemukan dengan keadaan yang mengerikan. Kucing ini bernama Heidi, milik seorang pria bernama Paul Russell, 82 tahun, yang menderita Alzheimer. Heidi ditemukan dalam keadaan yang memprihatinkan dan kelebihan berat badan. Bukan karena tubuhnya yang gemuk, melainkan karena sekujur tubuhnya ditutupi dengan bulu gimbal yang mengerikan. Dilansir Tribun News dari Daily Mail. Keadaan Heidi ini pertama kali diposting oleh akun Facebook Animal Rescue League Shelter and Wildlife Center di Pittsburgh, Pennsylvania. Bulu gimbal Heidi sudah terlampau parah. Sepertinya kucing ini sudah benar-benar diabaikan dalam beberapa tahun. Rupanya Russell dan istrinya harus pindah ke panti jompo yang ada di Pittsburgh. Selanjutnya, ia membawa Heidi ke klinik kesehatan hewan. Tim medis dalam klinik tersebut mencukur habis sekitar 2 pon bulu gimbal di tubuh Heidi. Kini kucing ini menjadi lebih baik dan akan lebih dirawat dari pemilik sebelumnya. Menurut orang-orang sekitar, ternyata Russell juga mempunyai kucing lainnya yang bernama Siam dan sekarang tinggal bersama Russell dan istrinya Jill. Russell mengatakan, ketika ia harus berpindah ke rumah jompo, ia berpikir memiliki kucing lain selain Siam dan meninggalkan beberapa makanan untuk kucing. Kemudian seseorang memberitahu, ia memiliki kucing kedua, dan seketika Russell langsung mencari di sekitar rumahnya. Ia kaget ketika menemukan makhluk besar keluar dari kolong tempat tidur dan berjalan ke ruangan bawah tanah. Kemudian ia mulai mencarinya menggunakan senter dan menemukan Heidi di sudut ruangan dalam keadaan yang memprihatinkan. The Western PA Human Society menulis di akun Facebook-nya bahwa pemilik baru Heidi kini telah memberikan tempat tinggal yang hangat dan layak. Terima kasih, semoga bermanfaat.